Kapau ʻoku ke saiʻia he ngaahi meʻa ko eni ke share ʻetau channel, pea ke subscribe mai ki heʻetau channel ko eni. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke hoko atu pē eni ʻeku talanoa ki he Sāpate ʻo kau kia Sīsū mo e ngaahi meʻa naʻa ne fai ʻi he Sāpate ʻo mahino ai ko e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke ʻatā ʻi he Sāpate. Ko e ʻuluaki, toʻo e ngaahi konga ko eni mei Mātiu vahe 12. Fanongo ki he folofola ʻa Sīsū, ʻoku ʻatā ke kai ʻi he Sāpate. Ka ka pehē ʻe ia kiate kinautolu, naʻe ʻikai te mou lau ʻa e meʻa naʻe fai ʻe Tēvita heʻene hālofia, mo kinautolu naʻe ʻiate ia, ʻa ʻene hū ki he fale ʻo e ʻOtua ʻo ne kai ʻa e mā fono, ʻa ia naʻe ʻikai ngofua kiate ia ke kai, ʻumaʻā kinautolu naʻe ʻiate ia, ngata pē ʻi he kau taulaʻeiki, ngofua ke kai he Sāpate. Manatuʻi ko e folofola ko eni, Mātiu vahe 12, hanga ʻe he kau Fālesi ʻo fakaangaʻi Sīsū koeʻuhi he naʻe hanga ʻe heʻene kau ako ʻo paki e ngaahi tengaʻi uite ʻo kai heʻenau fononga loto ngoue he ʻaho Sāpate. Talaange ʻe Sīsū, ngofua ke kai he Sāpate. Naʻe kai ʻe Tēvita meʻa naʻe tapu, koeʻuhi ʻoku mahuʻinga ange ʻa e kai ʻe Tēvita ia meʻa naʻe tapu mo ʻene kau tangata heʻenau fiekaia. Fiefia pē au ʻoku taʻofi e fakatau mā ʻi hotau fonua, he talaʻehai ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fiekaia he Sāpate. Sai ʻaupito pē hono taʻofi ʻo e fakatau mā he Sāpate, koeʻuhi ʻoku lahi pē meʻa ke tau kai he ʻaho Sāpate. Ko hono ua, talamai ʻe Sīsū, ngofua e fai feilaulau he Sāpate. Sio, ngofua e kai, ngofua e feilaulau. Fanongo ki he fakamatala ʻa Sīsū. Hoko atu pē Mātiu 12, pea naʻe ʻikai te mou lau ʻi he lao, ʻuhinga ki he Tohi Tapu, ʻo pehē, ko e kau taulaʻeiki ʻoku ʻi he temipale ʻi he Sāpate, ʻoku nau maumau Sāpate, kae ʻataʻatā pē. Pea ʻoku ou tala atu, ʻoku ʻi heni ha meʻa ʻoku lahi ʻi he temipale. Mālie e fakaako ʻa Sīsū, ka kau taulaʻeiki ʻi he temipale, mo e kakai ʻoku ʻia Sīsū. Sīsū ʻoku lahi ange he temipale. Kau taulaʻeiki ko ē ʻi he temipale, nau fai nautolu e feilaulau he Sāpate, nau maumau e Sāpate. Kakai ko ē ʻia Sīsū, nau fai nautolu mo e ngaahi ngāue he Sāpate, ʻo hangē ko e kau taulaʻeiki. Ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, ko e feilaulau ko ē naʻe tuʻutuʻuni ke fai he Sāpate. Nōmipa vahe 28, veesi 9 mo e 10, pehē, pea ʻaho Sāpate, ʻe tuʻutuʻuni ʻene ongo feilaulau. Ko e ongo lami taʻu 1, taʻe hana mele, mo e ongo vahe hongofulu ʻo e ʻelitoʻi mahoaʻa, kuo natu ʻaki ha lolo mo hono kinaki, pea mo hona kava. Ko e feilaulau moifua faka-Sāpate ia, taha kehe ʻa e feilaulau moifua tuʻumaʻu mo hono kava. Feilaulau moifua ko e feilaulau ko ē naʻe tutu ʻosiʻosingamālie, koeʻuhi ke fakamahino kiate kitautolu, pehē tofu pē ʻa e tuha ʻo e angahala, tuha ke tutu ʻaki e afi ʻo heli ke ʻosiʻosingamālie. Pea naʻa mo e Sāpate, naʻe fiemaʻu pē ke fai ai e ongo feilaulau ko ia, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tuku ʻetau faiangahala kitautolu. ʻA ia ko e meʻa naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū he talanoa ko ē fakamutu. Hono ua, hono tolu eni. ʻE ngofua ke kai, ngofua ke fai feilaulau, hono tolu, talamai ʻe Sīsū, ko e meʻa ʻoku vilitaki ia ki ai, ko e meesi. Fanongo ki he lau ʻa Sīsū. Pea ka ne mou ʻilo hono ʻuhinga ʻo e meʻa ni, ko e meesi ʻoku ou tangi ki ai, ʻo ʻikai ko e feilaulau. Pehē, naʻe ʻikai te mou fakahalaia ʻa e ʻataʻatā. Ko e Fanautama ʻa Tangata, ko e ʻEiki ia ʻo e Sāpate. Ko e meesi ʻoku ou tangi au ki ai, ʻo ʻikai ko e feilaulau. Ngofua hoʻomou feilaulau moutolu he Sāpate. Ko e meesi ʻoku ou fakaʻamu au ke mou fai meesi he Sāpate, mou fai fakaʻatuʻi. Ko e tōʻonga moʻui ʻoku ngali mo e Sāpate. Ko e meʻa ʻa e kau Fālesi naʻe fai, ko ʻenau hanga ʻe nautolu ʻo fakahalaiaʻi ʻa e kakai ko eni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku makatuʻunga mei heni e fekau ʻoku tau lau ʻia Kolose vahe 2 veesi 16 mo e 17, ke ʻoua naʻa tuku ke toe fakaangaʻi kimoutolu ʻe ha taha he ngaahi meʻa ʻoku kau ki he Sāpate. ʻA ia ko hono ʻuhinga foki hangē ko siʻoku ngaahi kāinga ko ē mei he ʻAhofitu, fiefia hoʻomou tauhi e Sāpate ʻaho hono fitu. Ko e meʻa pē ʻoku ou ongoʻi ko e toe hanga hoʻomou kau faifekau ʻo fakaangaʻi e niʻihi ko ē naʻa mautolu mau tauhi e Sāpate ʻuluaki ʻaho ʻo e uike. Sio, ʻoku ʻikai ke tau toe fefakaangaʻaki. ʻOku mahuʻinga ke tauhi e Sāpate, ka ʻoku ke tauhi e ʻaho fitu, fakafetaʻi. Mau tauhi mautolu e toenga kau Kalisitiane, ʻuluaki ʻaho ʻo e uike, fakafetaʻi. ʻOku ʻikai ke totonu ke tau fefakaangaʻaki he ʻoku mahuʻinga ke fakapapauʻi ʻoku ke tauhi ha ʻaho ʻe taha ʻo e uike ʻe mālōlō ai. Ko e meʻa hono tolu ia, ʻoku mahino kiate kitautolu e fai meesi. Ko e kai, feilaulau, fai meesi. Meʻa hono fā, ʻoku ngofua mo e veteange meia Sētane ʻaho Sāpate. Naʻe ʻi ai Sīsū ʻo fakamoʻui siʻi fefine ko ē naʻe pīkoua hono tuʻa he falelotu ʻaho Sāpate. Pea talamai leva ʻe Luke vahe 13 veesi 14 ki he 16, pea ka ko e pule ʻo e falelotu naʻa ne ʻita koeʻuhi kuo fai ʻe Sīsū ʻene faitoʻo ʻi he Sāpate, pea ne hanga ʻo lea ki he kakai, ʻi ai ʻa e ʻaho ʻe ono, ʻa ia ʻoku ngofua ai ke tau ngāue, ko ia Mou omi he ngaahi ʻaho ko ia ke faitoʻo, ʻoua ʻe ʻaho Sāpate. Ka ka tali ʻe he ʻEiki ki ai ʻo ne pehē, ʻA e kau māʻoniʻoni loi. ʻIkai ʻoku mou takitaha vete ange mei he fale manu he Sāpate ʻene pulu pe ko ʻene ʻasi ʻo taki ke fakainu? Ka ko e fefine ni, ko e hako totonu ʻo ʻĒpalahame, pea kuo noʻotaki ia ʻe Sētane, ʻio, ʻo 18 taʻu. Pea naʻe ʻikai koā ngofua ke vete ia mei hono noʻotekina, neongo ko e ʻaho Sāpate? Kāinga, tau fakafetaʻi koeʻuhi ʻaho Sāpate ʻoku tau fakamanatu ai ʻa e hanga ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo vete ange kitautolu mei he haʻi ʻa Sētane. Ko ʻene toetuʻu ko ē mei he mate, he ʻuluaki ʻaho ʻo e uike, ko e fakamoʻoni ia kuo ne vete ange kitautolu mei he haʻi ʻo e mate, koeʻuhi kuo foki mai hotau tokotaha mei faʻitoka. He naʻe talu hono haʻi ʻe Sētane ia kitautolu he mate, talu mei he kamataʻanga pea haʻi kitautolu ki faʻitoka. Hanga ʻe Sīsū ia ʻo hae ʻa e songo ʻo e mate he ʻuluaki ʻaho ʻo e uike. Ko hono ʻuhinga ʻoku tauhi ai ʻe he Kalisitiane ʻa e Sāpate ʻuluaki ʻaho ʻo e uike ke fakamanatu ne hanga ʻe Sīsū ʻo vete ange kitautolu mei hono noʻotekina ʻe Sētane. Pea meʻa leva hono nima ko ē naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fai he Sāpate, meʻa tatau pē, naʻa ne hanga ʻo faitoʻo e tangata ko ē naʻe tokoto taʻu 38 he veʻe vai ko ē ʻi Sione vahe 5. Ka talamai leva kiate kitautolu, naʻe hanga ʻe he kau Siu ʻo fakatangaʻi ʻa Sīsū, Sione vahe 5 ʻi he veesi 16 ki he 18. Pea ko hono ʻuhinga ē ʻo e fakatangaʻi ʻo Sīsū ʻe haʻa Siu, ko ʻene fai pehē he ʻaho Sāpate, ʻa ia naʻe hanga ʻo faitoʻo e mahaki he Sāpate. Ka ka tali ʻe Sīsū kiate kinautolu, Kuo ngāue ʻa ʻeku Tamai ʻo aʻu ki he taimi ni. Kāinga, ko hono ʻuhinga ē ʻoku tau lava ai ʻo fai ʻetau ngaahi meʻa kotoa pē, ko e ngāue ʻa e Tamai. ʻOtua ko e Tamai, ne hanga ʻo pukepuke kitautolu, ne hanga ʻo haʻihaʻi kitautolu, ne hanga ʻo tokangaekina e meʻa kotoa pē, ne fafanga e fanga manu ʻo e ʻatā, ne fakateunga e lilo e vao. Ngāue e Tamai ʻaho kotoa pē ke fai hotau fakamoʻui. Pea tatau pē mo Sīsū, ko hono ʻuhinga ia naʻe fai ʻene ngāue he ʻaho hono fitu. Pea pehē leva ʻe he fakahoko atu e fakamatala ʻa Sione, ko hono ʻuhinga ia naʻe ʻāsili feinga ai ʻa haʻa Siu ke tāmateʻi ia, koeʻuhi naʻe ʻikai ngata ʻi heʻene maumau Sāpate, ka kuo ne lau foki ʻa e ʻOtua ko ʻene Tamai moʻoni, ʻo ne fakatatau ai ia ki he ʻOtua. Mahuʻinga ʻaupito ke fakatokangaʻi, naʻe fehiʻanekina ʻa Sīsū ia koeʻuhi ko ʻene fai e ngaahi ngāue ko eni ʻi he Sāpate. Naʻe kai ʻene kau ako he Sāpate, fai feilaulau, fakaʻatā pē Sāpate, mahuʻinga, fai feilaulau ʻetau moʻui he Sāpate, fai meesi, vete ange meia Sētane, hono faitoʻo ʻo e mahaki. Kapau ʻoku mou saiʻia he meʻa ko eni, mou mamata ki ai heʻetau channel, pea mou subscribe mai ki heʻetau channel. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, toafa atu.